Cidamna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Cidamna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Hai leng uai, Kha Siangtho muak in ah, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Pa Pasian panpan zon hi maw? Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi, ci-in thum vei ta i vekpi in ah i khutte sanglap in ah ci khawm ziahziah ni. Khat, nih, thum. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. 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 Khut beng ziahziah ni. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. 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 Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Khai leng uai, ka omna mun man hi, ci-in ah i awm beng kheuhkheuh ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Biakinn sung hi. Halleluiah. I omna pen man lo thei manin Topa in omna mun a man in Topa biakpiakna suah thakin hong tonpih ta hen. Hai leng uai, tuni ZBCM Tulsa ah a khatvei kikhopna Sia Mang Pu kua lai om a? California pan. Hiah a nunglam pek ah om ei. Khutbetna tawh muak ni. Lungdam ei, lungdam ei, Topa in thupha hong pia ta hen. Nunglam ah hih lai-ah a om Sia Than Cin i a tapa hi in ah Langzang pan hi in ah California ah Topa thuthuk sin ah a om hi. Ahih manin ah naktak pen lungdam hang, Topa in i Zomite phattuampih le i pawlpi mi thu um mite i nuntakpih, Topa thuthuk sin, Topa mizat Topa in hong hisak ta hen. Hai le tunin Sia Kap Tawng zong ZBC ah i Vice President pu hong ding hen aw, khutbetna tawh muak nuam hang e nguai. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Den ciangin ah chairman ten zong hun a kicin ah ahih leh tutungin ah NABF ah Sia Pau Khai tawh amau Dallas ah conference meeting va kau ahih manin ah hopsawn nop pulak nop om leh amah zong hong hopsawn nangin ah, aman ah hong pulak nangin ah Topa min tawh a cial hi hang. Tua tak ciangin ah mai Nipi ni pen bang ni ai ta? Mai Nipi ni pen Nipi ni maw? Hi in ah mai Nipi ni pen ZBCA Youth Sunday hi in ah, la ahi zongin ah, thu ahi zongin ah, Topa phatna sungah limtakin bawl ni cih Topa min tawh hong pulak ing. Tua tak ciangin ah tuni in ah hong kikhawm i ngei a teng na check sin ua le nguai, i ngei ah midang hi lo in ah, hong kikhawm thak pian, hong kikhawm ngei veve i om hia? Aw, hia lai-ah Lianpute ngei ah, min mangngilh pak ing ei, Sum Mung i ute innkuan he. Na min hong pulak deuh hehpih takin ah. Min Khai, Min Khai. Hong ding sin ua, na innkuan un khutbetna tawh muak nuam ung ei, Min Khaite innkuan, Jesu itna hangin ei pawl sungah thang piang kikhawm Topa in thupha hong pia ta hen. In lungdam hang ei, Topa minthanna i ngiat ta hen. A ngiatte na nong kikhop thang ah ngiat ung ci-in ah Mangbawite na len ziahziah vo le, halleluiah. Na kimel theih vo, a kimu ngei lo danin na om kei vo. Hai le naktakpi in ah i lungdam in ah, tuni in ah, Topa hoihna hangin ah, hih lai-ah biakpiakna i piak theihna thupha hong pia Topa in minthanna ngah hen la. Online pan hong kikhawmte, tuni in hih biakpiakna sungah a kihel khate, mimal kim Topa Kha Siangtho in i omna tek ah cidamna ludamna le tuni in hih lai munah nong kikhop khak manun lungdam mahmah ka hih manun Jesu min tawh kong muak uh hi ci-in ah, eimah le eimah kimuak in ah i khut sanglap in khutbetna tawh Topa pahtawi khawm lai ni. Jesu min tawh kong muak uh hi, khut beng ziahziah ni, halleluiah. Tuni in ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kimuak hi hang. Hai le nguai, tuni in ah ZBCM Tulsa pawlpi ah note tawh na semkhawmin pawlpi vaihawm kikhopnate hanciamin sawma khat sumpite mantak pia-in siate panpih den nung ci-in ah khensat sitset in ah pawlpi ki-apna tuni in ah khensat ahi. Pa Thang Sian Kap, Kappi, Nu Cing Nuam Dim, Nuam Bawi, Nu Nuam Bawi cicih pen tun pai lian ei. Nuam Bawi. Tua ciangin ah Tang Cin Deih Piang, Lia Cing Ngaih Muan te a om leh a vekpi in ah hih pulpit tungah hong kai in ah, tuni in ah upa a om thei teng le sia a om thei teng in ah thungetsakna nei nuam hi hang. A mai-ah hong kahkhawm un la, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, na omna uh panin ah a mai-ah nong pai nang un ah Topa min tawh hong pulak hong sam ung ei. Nuam Bawi maw, nu pen Nuam Bawi. Ciangin ah pa pen Kappi hi in ah, Kappi pen nih maw, Kappi neih pen. Kappi nih, tangval khat nei in ah Kappi thum nei hi hang. Hen, a melte uh bel heuh kisutna khat nei uh mate. Hen. Amah pen Pa Kappi maw. Tua tak ciangin ah Piang hi in ah, ciangin ah Nu Nuam Bawi hi. In ah Topa'n thupha hong pia in ah amaute in ah ZBCM Tulsa pawlpi ah hong ki-ap ung, khentat un a cih tak ciangin ah, no in ah thu hong ngetsak in ah pawlpi upa siate in sanna hong nei ziau ding ka uh hiam? Biakinn mah hong ki-ap nuam na hi uh hiam ci-in ka dot tak ciangin amaute in ah ki-ap veve, pulpit mah sial ung ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah amaute in ah tuni in ah hih lai a khensat vilvel in ah i pawlpi, ZBCM pawlpi cih pen tu laitakin ZBCA ah pawlpi 33 om in ah pawlpi nih hong lut kik ding tawh pawlpi 35 kipha in. Tua tak ciangin ah Nipi ni pen Sunday School 12 kipan in ah youth, tuni in ah youth kipan in ah mi 15 pha in ah youth tawh adult tawh khan 10 pha hi hang. Halleluiah. Tulai munah a kiling in ah Topa min tawh hong zawn ung. Nai 1 in ah kikhopna kipan. Tua tak ciangin ah Sani ni nai 10 in ah antan thunget om. Friday ni veng 10 le veng 2 kikhen in ah tulai munah biakpiakna humsel kinei hi. Nili ni nai 6 in ah khangno lasinna hih biakinn mah om in ah, tua tak ciang nithum ni numeite makaihna tawh biakinn mah ah Topa phatna kikhopna om in ah, ni nih ni pen ei innkuan ciat in personal innkuan thungetna kinei in ah, Monday bek ki-awl hi. I pawlpi pen a busy ngiat hi. Tua ahih manin hihte ah a i theih zah in i pawlpi nasepnate thasan in ah nong kihel ung cih Topa min tawh hong zawn ung. Hai le tuni in ah mipi in ah Kappite innkuan hong sang mah ung, lungdam ngiat ung, hong hualkham ngiat ung, kong hualkham kawm un hong muak lai ung ci-in ah i lahna in ah, amen ci-in ah i khut sang lam in khutbetna tawh amaute sang in ei. Amen. Halleluiah. Khutbeng ziahziah ni ei. Halleluiah. In tuni pan kipan Kappite, Nuam Bawite pen innteek hi in ah, no pen no innteek hi in ah, mi lengla hong pai zong in ah lengla om lo a mite muak ding, mite tha pia ding, innteek tavuan a la ding le pawlpi kitangsapnate ah lungnuam taka a kihel dingte no khual hi nawn lo in tuni pan no ZBCM Tulsa pawlpi ah innteek hi ta uh teh cih Topa min tawh hong pulak ing. Upate nong pai thei lai ung hiang uai. Tuni in ah a hang pen ei ngal man hi mawk hiang. Halleluiah. I sammat tawh kibang hi maw. Tua ahih manin pawlpi khat ah Topa hoihna hang in ah khentat a, ei mat zong hi lo, amau kiman tawm hong pai hi liang hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuate a ding a tuni in ah i thungetsak ding mangngilh kei ni. In ah hih lai hong pai phei maw. A lai deuh ah. He, tu ciang ah. I vekpi in ah upate, siate in ah khut nga theite in khut nga in, mipite in ah khut a zan theite in, a zan thei lo le a hih thei lote in zong na thukim un la, thupha pia in amau lam, amaute mailam kalsuan nang thupha pia in ah, i pawlpi a ding in ah thungetsakna nei in a tawpna ah Sia Mang in thunget hong khaksak ding hi. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, Topa nangmah Topa kong liansak uh hi. Oh, tunin Topa Pasian, Kappi ahi zongin Topa Pasian, laitakah Topa Nuam Bawi ahi zongin, oh, na piaksa tate tawh Topa Pasian, nangman Topa thupha nong piaksak a, na hoihna tawh Topa nong tuamsak manin Topa min kong pahtawi hi. Oh, pawlpi sungah Topa Pasian, nangman Topa luttak ciangun, oh, amaute in Topa hamphatnate Topa ngah ding ci lo zaw in ah, oh, pawlpi sungah Topa a ki-ap manun Topa Pasian, pawlpi lamsangin, oh, pawlpi a ding Topa na lian tampi tak a sem zo ding Jesu min thupha ka pia uh hi. Na hoihna tawh tuamsak minthanna musak inla Topa, amau innkuan sungah cidamna, daupai lawhcinna, oh, nopsakna le Topa pawlpi tawh khut kilen in Topa aw, oh, mission nasia takin a sem zo ding Jesu min thupha ka pia uh hi. Oh, na piaksa tate tawh Topa Pasian nuamsa uh henla, oh, nangman Topa leitungah nangma hoihna mu in Topa cidamin, oh, nangma thupha sangin Topa aw, nangma hoihna tawh ni khat khit ni khat Topa hong kalsuanpih a, a lunggulhna tawh Topa tangcing in ah, aw, a hamsatna tawh Topa Pasian nangman Topa zangin, aw, nangma hoihna a mu dingin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Na tate hong lapsangsak inla, thupha hong piaksak inla, na minthanna hong musak ngiat ta in. Pa Pasian, tuni in ah Topa hih laitak ah na tate Kapi ahi zong Nuambawi ahi zongin ah, nangman Topa Pasian thupha nong piaksak a, hih laitak ah Topa pawlpi sungah, aw, na piaksa tate tawh Topa Pasian khut kilen khawmin Topa Pasian nangma na sem ding ci-in ah na mainuai ah Topa hih bangin ah, aw, ki-ap in hong om tak ciangin ah nangman thupha hong piaksak inla, a lamdang nangma hopihna, a lamdang nangma kithuahpihna hong ngahsak ta in. Aw, a innkuan sung uh a zingvai hong hawmsak inla, a hamsatna Topa Pasian hong puakpih inla, aw, vai khempeuh ah Topa Pasian nangma kithuahpihna, nangma ompihna a ngah ding tuni a kipanin ah nangma hoihpihna, nangma kithuahpihna hong ngahsak tawntung ta in. Pa Pasian, pawlpi sungah Topa Pasian amaute in ah, aw, hamphatna ka ngah theih nading uh hi lo zaw in, pawlpi Topa a lamsang ding le pawlpi sungah nangma adingin mission na nakpi tak a sem a, khut kilen a kalsuan khawm ding ka hih man, tuni in Topa Pasian na tate na mainuai a om khempeuh nangman thupha hong piaksak, innkuan sungah daupai lawhcinna, cidamna, gualzawhna thupha nong piaksak dingin ah na hehpihna kong ngetsak ngiat uh hi. Aw, tuni a kipanin Topa Pasian pawlpi sungah inntek takin, aw, nangman Topa zingvai nitak vai khempeuh ah Topa Pasian tavuan la-in a kalsuan ding thupha nong piaksak ding le, tuni in Topa na mainuai ah Topa kong ap uh tak ciangin ah nangman thupha hong piaksak a, mailam ah cidam khansau na nopsakna tawh Topa pawlpi a lamsang ding na tate nong suahsak ding lunggulh in, Jesu Topa na min siangtho suan khut sungah ap in thupha pia in, na hehpihna kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Topa in thupha hong piaksak ta hen aw. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei. Kapite innkuan, Siamah Nembawi a om thei leh Siamah Nembawi le Kim Mang in hong na dawnsak vo, veng makai dingte hi. Siamah Nembawi, Siamah Nembawi le Kim Mang in ah na na nohsetsak vo. Halleluiah. Na veng makai ung hi lian ei, na veng makai nu ung hi ei, Siamah Nembawi hi ei. Lungdam hang ei. Amau pen tu laitakin ah Fox Fire, nidanga Fox Fire i cihna i a khang, a min zong Kasade hiam, Kaset hiam, bang hiam khat apartment sungah a om uh hi cih Topa min tawh hong pulak ing ei. Hai le tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah, tuiphumna i neihte letmat piakna nei nuam i hih manin ah Siapa a mai-ah hong kahtoh nang leh, Huaiboih ahi zongin ah, Tawipi ahi zongin ah, Hoihpi ahi zongin ah, Pauneu ahi zongin ah, Topa min tawh a mai-ah hong kahto in ah, hong pai nang un ah Jesu min tawh sam ing. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hih letmat Siapa in ah hong piaksak nangin ah a cial hi hang in ah. A masa in ah Hoihpi letmat piakna i Siapa in piaksak ding hi. A nihna ah Tawipi. A thumna ah Pauneu. A lina ah Huaibawi. I Siapa in ah amau teng ading thungetsakna hong nei ding a, tua khit tak ciangin ah, pulak nop a neih uh leh tuni in ah Pauneu ahi zong, Hoihpi Tawipite in ah pulakna hun tomno khat hong lak nang a sam in, Siapa in thungetsakna hong neihsak ding hi. Thungen ni. Itna dim Topa Pasian, tuni in nangman hun pha hong pia in, hih taka ding na tate li adingin ni hoih ni pha nong suahsak man lungdamna kong ko masa uh hi. Topa lungdam ung, tuni in amaute in khensat in ah Jesu Gumpa Topa in sangin, teci pangin Topa Pasian, Jesu tawh sikhawm, Jesu tawh thokik khawm, nuntakna thak a nungta dingin Topa Pasian tuiphumna lak manun ah lungdamna min kong phat hi. A nuntaknate uh nangman thupha pia ta in. A nuntakna uh ah Topa siangtho takin nungta in, na minthanna vanglian in nungta ta uh hen. Amau nuntakna Topa Pasian, nangma thupha sang ahih mah bangun, a innkuan sungah Topa thupha tunin, pawlpi a dingin thupha tunin, na minthanna kilang dingin mimal kim thupha hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuamsak inla, na phatna tawh hong tuamsak inla, cidamna, ludamna hong piaksak ta in. A nuntakna uh in Topa Pasian man nei taka nungta a, nangma hoihna nisima Topa pulak khia thei den. A gamtatna uh tawh Topa Pasian nangma hoihna pulakin, nangma thupha sang na tate nading le tunin Topa Pasian a diakin pawlpi paizia, tuiphumna le nekkhawmna, Topa Pasian amah bangin nekkhawmte zong lungdam tak, mak kipak takin ah, maitai takin nekhawmin, nangma hoihna mu dingin kisuanna om lo na kalsuanpih ding. Tunin amau teng li Jesu min tawh thupha pia in, lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Hai le tu-in ah, huaibuai zong, pau neu zong pulak nop a om leh, tua ciangin ah patuang zong na omna pan hong kahto inla, hih tuiphumna hong pian theihna Topa nasepna teci pannate a tomkim cingin ah a ngai hi ni. Malaysia ka om lai in 2017 in Zomi Bup Crusade Sia Do Khup in a thugen laitakin ka lungsim sungah, bangci ding hi a, Pasian pen Jesu Honpa Gumpa cih ding ka na sang a, a tawpna lasak ah zong tua sisan ahi cih ka lungsim hong lawng kha lua in ah, ka lungsim khempeuh Topa ading ka pia a, Jesu Honpa tua ni in ka na sang hi. Kei ka hih leh Jesu Gumpa Honpa ka san pen sawt ahi hang, nungkum 2017 kha 11 kha in Pasian hopihna ngah. Pasian in ah tua in bang, tua pen hong gen nai lo, pasal khat in ah Lai Siangtho bu hong pia. Tua khit ciangin hong piak lian le sang ding ka cih leh, Topa Jesu pen puankang silh a hong dingin, nuai Topa cih khut le tua tawh mang. Tua ban pen om nawn lo, ahi hangin 2018 nung ni, nung zan ni khat vei ni, ni thum ni li ni pawl a thu ngen in ah, thu ka nget ciangin hong suak leuleu, Topa aw, bang deihna nei na hiam, kei ka kisapna bang om lai hiam ka cih ciangin ah Topa in, Jesu Gumpa Honpa na san sawt ahi hang, a lima nong piah khat zong om nai lo hi, hong ci in ah, tua ciangin ah, tua hi leh ken Jesu Gumpa Honpa sang i RC ahi leh tui kisawp khin hi veng ci, tua tawh dawng. Tua leh Topan bang ci hiam cih leh, tua ahi hangin na pasal pen tui kiphum khin ahi ciang, i Jesu sungah pumkhat suak thei nai lo na hi uh teh na kiphum loh phamawh hi, ci-in Pasian hopihna ngah ing. Tua khit ciangin ah, Pasian in ah tua tawh hong hopih in, tua ahih leh nangma sawlna ahih ciang, kei zong ka ut mahmah hi ta se mah leh khensat haksa, nidang a zong ka pa un tui kiphum lo ding na hiam ci, kei tui kisawp khin hing ci. Tua tui na kisawp hangin i pumkhat kisuak thei lo ding hi ven hong ci. Tua tawh hi ci omom, Pasian in hong sawl ciangin ah, Pasian hong sawlna tawh hi-in, tu-in Pasian in Jesu Gumpa Honpan sang taktak, tel taktak cih hong lakkhia ahih manin, kei in zong Jesu Gumpa Honpa ka sang hi. Lungdam. Kei Jesu gupna ka theihtelna hangin ka lungdam mahmah ing. Kei mawhna tangin singlamteh tungah Jesu sihna hangin kei Pasian tanu mi siangtho ka hi ta hi. Vantung tuuno laibu sungah ka min kigelh ta hi. Tua pen ka lungdam mahmah ing. Amen. Jesu Honpa Gumpa ka san hangin ka lungdam ngiat hi. Kei mawhna tangin singlamteh tungah hong si Jesu hangin Pasian tanu mi siangtho ka hi taktak ta hi. Vantung tuuno laibupi sungah ka min a kigelh ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, tunin hiah ka tanu hoihpi le tawipi pen tuni a kituiphum theih nadingin nung nipi ni, nung nipi ni ka nauteng hoih in tua khit ciang nai 9 pawlin ciah uh a, a ciah khit uh ciangin ah, ka innkuan un ah, thu ngen, thu ngenin thu ka nget khit uh ciang lum, lum in ah ihmu ding kimengme diaidiai ka hih leh tawipi ong tho in ah nai 10 lian, nai 9 le 15, nai 9 le lang kim pawl hi in cin, tawipi ong tho in ah, bang ai a, ong phong, ong phong in ah, Pa aw, kei Jesu Honpa Gumpa sang ing, ka lungdam mahmah hi, tui ka kiphum nuam hi, teci ka pang nuam hi, ci-in ah zan nai 10 lian in ah ka lupna tungah, ong phongin kah cihtakin kapin ka lungdam lua ci-in Topa tungah lungdam ko in ah, aw ci-in ah, halleluiah. Tua hangin tuni in ah amau unau in Jesu Honpa Gumpa sanna le Pasian Kha Siangtho in amau omna a lupna tung pan un ah, Kha Siangtho Pasian in hopih a, amaute tung panin ah, nakpitakin ah, Pasian hopihna aw a zakna hang uh hi cih, hih tuiphumna tawh kisai ong piankhiatna le tuni a, a unau vua a kituiphumna pen ka tanu zan kim laitakin nai 10 in Pasian hopihna, Kha Siangtho hopihna a zakna hi cih Pasian mai le hih lai-ah mi siangthote mai-ah lungdam kohna ci ding maw, ahih kei leh teci panna ci ding maw, tua a ong pulak hi ing. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Lungdam. Halleluiah. Topa hoih ngiat ei maw tawh guai. Tuni hih bangin ah pawlpi sungah Topa Jesu a thei bek hi lo in ah a nei kibehlap ahih pen tuni in ah Topa deihna a sem kha ahih manin le biakinn i pawlpi sungah Topa in ah maw tawh a mi bek pungsak hi lo in ah a kha lamah zong hong behlap ahih manin ah tua Topa khatvei khutbetna pia ziahziah lai ni. Halleluiah. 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 Leitungah suah ni nam nih om a, sih dinga i suah ni om a, ci ni maw tawh. Ahi zongin ah i nuntak nadinga i suah ni om hi. Tuni in ah birthday li a bawlsak hi hang, tawntung nuntak nading ah. Halleluiah. In ah mihingten pen tawntung sih nadinga i suah ni khawng birthday nasia taka i bawl ziahziah hangin ah hih i pianthak ni, i kituiphum ni pen i suah ni ahi taktak na hi zaw hi. Tua ahih manin ah pawlkhat ten bel UN suah ni khawng zong na na bawl kha thei nu cin. Ahi zongin ah thupi penpen kha sungah maw tawh, Topa i sanna hi in ah hih baptize tuiphum khit tak ciangin zong Topa in ah kha sungah maw tawh kha baptize na ong ngah paisuak henla Topa in ah maw tawh, Kha Siangtho hopihnate a ngah ding, Kha Siangtho lamlahnate a ngah ding in ah tuni a tanute thupha piaksak semsem ta hen. Amen. Huai tukum home cell kipat cil nuam i sa tek hia? Ehe. Nuam i sa hia i home cell kipat dan? Ka lai sai. Na sia i maw tawh. A dang home cell te bel thei kha ngei guai. Galilee home cell ah bel Kha Siangtho kibua hi. Amen. Halleluiah. Tuni in ah home cell Galilee panin ah hong kizel ding a, khanlawhna hong kipan ding hi. Amen. Amen. Nong hasia phial zong khutbetna tawh, amah tawh khatvei lungdampihna hong neihsak dih vo. Home cell kipat ding in ah Kha Siangtho hun pia phot ding cih lungsim lut in ah worship bawl in ah tua le tua panin ah Kha Siangtho hong hopih ngiat in ah, aw, kum kipatna ah kigen ding thu le la tampi om mah ta se le tuate khawl phot ni, Topa pia phot ni ci a, Topa maipha i zon pen Kha Siangtho nuam citakin nuam in ah hong hopih in ah la sa in ah khitui kap in ah, khitui luang in ah, khitui bel kap sam kei maw. Khitui luang in ah kap ziahziah. Tua le kei bang pen la sa in ah kimpau ma kuate om hiam bang thei lo kei khat a bangci dia a paisuak dan kei ve. Ka theih tak ciang ka kim ka pau ma teng zong na lawh phei dan kei ve. Hong kap dapdap kei dan uh hi tua kei ve. Hih bel kipatna mah tawh na sia hi cih mah tawh tuni in ah lungdam kohna teci panna hong nei masa nuam ing ei. In ah pawlpi sungah khanlawhna a kipan hi ta hi. Amen. Tua mah bangin Jeremiah lian 20 a neu 9-na ah hih thu ka gen nawn kei ning ci a, ama thu gen nawn kei ning ci a, a ki-ipip hang, hih thu cih tak ciang Pasian thu pen a lungsim sungah a kitawh tak ciangin ah, a guahtang sungah a kikhumcip tak ciangin ah, a muk kamte in ah ip zo nawn lo ci mawk hi. Tuni in ah i lungsim tawngah Topa Kha Siangtho lawnna in nang tawh kuang ngiat ta hen. Amen. Na gei-ate na kinoset dih o. Oh, Kha Siangtho nang tawh kuang ding hi ei, na kici ngiat vo. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah i pawlpi in ah tu kum sung pen Kha Siangtho mun pia ngiat ding hi hang a, i vaihawmna khempeuh, meeting khempeuhte neihnate zong worship minute 5 bek ahi zongin ah nei ding ci mawk hi ei guai. Pasian phatna tawh pan ngiat ding. Tua hi leh tu kum pen lamdang takin ah khanlawhna thak, Kha Siangtho lamlakna thak ngah ngiat ding hang a, tuni in ah i panmun i zate hi masa lo ding, Kha Siangtho mun pia masa ding ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Kha tawh a pai thei, Kha Siangtho a pom siam ngiat pawlpite i suak kim ding a, innkuan kim ah thupha a banban in ah hong pai dingin ah, a henhen a tahtah in ah tu kum thupha sang ziahziah ding hi cih tuni in ah masa in hong pulak masa ing. Khai le guai, i hunte a ban a zom ni in ah, naupangte thupha piakna i sak ni in ah, Sunday school lam a kikhah ding naupangte a mai-ah hong tai un la, tua khit tak ciangin ah thungetna nei ni. Khut bengna tawh muak ziahziah ni khang. Sunday school pai, Sunday school sang naupangte. Ka laisai, ka laisai, kilawm si uh le. A thumang mah tawh. A thumang mahmah vive. A melsate zong hoih thei mahmah mah tawh, mailamah i Zomi khangthak generation te hi zen ei guai. Halleluiah. Hei leng kinawh vo leng pai vo leng pai vo leh. En tua khit tak ciang tu in ah khatvei mah tawh naupangte thupha piakna ken ha hong nei ning in ah, mipite in ah mah tawh Pasian hong piak hih khutte zan ngiat ni la mah tawh. Hih khut zan theihna pen siavuante in ah a ci zan theihna dinga pen zatui zaha tawh bawl ni ci leng a tan ka nana bei hi ci mawk ei ve. I cih ziau pen maw. Tua ahih manin ah tuni in ah milian nate hih lam tuni in ah kitheisak in ah, i khutte zak in ah, tua Topa hong piak khutte tawh hih i tate i tute thupha pia khawm ni. Hehpihna tawh i khutte mipite in zan ciat ni. Kei le thungen ni maw. Topa lungdam ung, tuni in ah nangmah bawlsa ni thak nite ah, biakpiakna hunte Topa Pasian hih ciang nong gualzawhpih banah, tuni in Topa Pasian na tate, khangno tanote Topa Pasian, naupangnote a it Topa Jesu, nangman Topa na tate thupha hong piaksak ngiat in, a neu a kipanin nangma sungah khanglian in ah Topa, nu le pa zahtakin nangma hong thei, nangma hong muang le Topa nangmah thupha piakna tawh a kidim tanu tapa teng hisak ngiat ta in. Tuni in zong Topa amaute muhna, amaute sinna, zakna khempeuh ah Topa a nuntakna khelsak ding thuhoih thumanphate a zak theih nadingin Topa sianu siamate zong, Topa thupha hong piaksak inla, a mun a mualte thupha hong piaksak ngiat ta in. Na hoihnate tawh nong tawmsak ding deih in, Jesu na min tawh thupha pian ka khahkhia uh Topa Pasian aw. Amen. Khatvei khut bengna tawh amaute khahkhia ziahziah lai ni. Halleluiah. Khai le guai, tua leh tu in ah phatna lasakna lamah pai ni in ah, Kimpi le Mah Ciangte in ah mah tawh a kizom in ah, amaute in ah phatna la nei hen ci in ah, tu in ah music tum ding ahi zongin a sa dingte khut bengna tawh muak ziahziah phot dih ni. Amen. Hello. Tuni ken zong muang lo maw ci Pasian phatna la khat hong nei ning. na min phuak hi ning. Na sapnate hong gen vua, a dim le din hong pia ding. Hih zah vanglian lamdang Zo Jesu muang lo maw. Tawntung a mangthang ding khate hong it man singkuang tung a nunna pia. Tua man maw na teng mai zo ta, a khonkhong tawntung nuntakna hong pia hi. Tuiul tung a lam a pai bang vanglian Topa mah hi. Lazarus sihna pan a thokiksak Topa mah hi. Vantung tutpha in nei a, leitung siksan na nei. Hih zah vanglian lamdang Zo Jesu muang lo maw. Tawntung a mangthang ding khate hong it man singkuang tung a nunna pia. Tua man maw na teng mai zo ta, a khonkhong tawntung nuntakna hong pia hi. Tawntung a mangthang ding khate hong it man singkuang tung a nunna pia. Tua man maw na teng mai zo ta, a khonkhong tawntung nuntakna hong pia hi. A khonkhong tawntung nuntakna hong pia zo. Lungdam. Halleluiah. Tuni ni thak hong musak i biak Topa minthanna tang masa ta hen. Ina, a beisa kumah Pasian i hong ompihna hong piaksa thuphate kicing ahih manin i tawp lo cih phatna tawh maw lungdam kohna Topa tungah nei nuam ing. Hoihna phatna siamna hang hi lo. Amen, amen. Topa lungsim tawng panin ah lungdamna taktak tawh phat tak ciang khitui bang luangin ah maw taw, tui bangin ah phatnate hong neisak ahi. A tanu mah ciang ahi zongin a tapa Kimpite tungah Topa in ah thupha hong piaksak semsem hen la, pilna siamna banah zi hoih pasal hoih zong maw taw mailamah hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Khutbetna tawh pahtawina pia lai dih ni. Halleluiah. Kha le guai, tua le hunte banah paito ni la. Eite laka tuni hong kihel thei ahi ZBCA Vice President Pu maw taw, dena i gensa mah bangin ah Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap tawh hong paito hen la. Nungin ah North American Baptist Fellowship maw taw, NABF a tomin ah tua neihna ahi zongin a man ah maw taw hun pulak nop om bangbang khutbetna tawh kha vei buak phot dih ni maw taw. Amen. Lungdam ei. Kum lui 2017 Topa'n hong gualzawhpihna 18 sungah cidam takin ah Topa'n hong kalsuanpih a, cidam takin ah tu zingsangin ah hong kimusak Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdam bawl le kum thak teng zong lungkimhuai takin ah zang thei i hih manin ah Topa tung lungdam hang. Ahi zongin ah hih lai pawlpite a diakin ah inn lama pasi tawh, nusi tawh, pusi tawh tampi tak na za ka hih manin ah ka lung uh nuam het lo in ah thungetna tawh zong phawk ung cih zong tu zingsangin ah hong pulak nuam ing. In ah tu kum pen i thubulphuh thak thupha ngah kum ahi a, thupha san kum maw ahihna tawh kizui in ah 2018 sung i pawlpi bup in ah, i mimal in ah, i gam bup in ah thupha san kum ahi ciat in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu zingsang a diakin ah Sia Kam Mang zong dam in ah amah tawh biakinn sungah tukhawm litlet thei ka hih manin ah tua mahmah zong thupi sa ing, Topa'n minthanna ngah ta hen. Nung lama ka muh tawh zong kikhai mahmah in ah a maisuah a maipuak zong a hoih semsem in ah a tangval lai mah hong sun dekdek kik ta hi cih nakpi takin ah lungdam hang maw. Topa thupha hi. Hun tom kawmkal ah hun nong piak man nakpi takin ah lungdam ing. Tutung North American Baptist Fellowship meeting pen Dallas khuapi hi in ah, nunga ni nih ni pan va kipan in ah Sia Pau Khai tawh hi in ah, Sia Khai bang Zangkong pana hong pai hi in ah, Kawlpi pana Zangkong khuasung lut lo a transit, tua pana hong leng suak in ah, a khua uh hiah Louisville ah zan khat transit ah a zingte hong leng suak hi in ah, a vanleng zekai sawnsawn ci bang hi in ah, cidam takin ah va pai thei ung a, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni hih sung teng meeting va nei thei ung. In ah North American Baptist Fellowship pen ei nungkum in ah, nungkum March kha in ah, member khat ah a va lut hi in ah, tua sungah i lut phot lo a, BWA kilut thei lo ahih manin ah nungkum ah ei i member lutnate hi in, pawlpi in ah, pawlpi 18,000 val pha in ah, a mi in ah milip in ah million 22 val kipha in, US bup le Canada bup kigawm hi cih tua hong theisak nuam ing. A hiang mi hih zahta pawl, kipawlna lianpi hih ciata meeting kah bangzah pha hiam cih leh 20 khawng kipha hi. In ah nuam mahmah zaizai hi cih maw. In ah tutung in ah meeting cih hangin ah ei lamdan a agenda om ngeingai in meeting cih bang hi lo in ah kamkup khopna hi mai lel hi. In ah thulu pen nambat khatna immigrant, nihna ah refugee, thumna pen the gift of abundant life. Tua teng thum kikum hi in ah ni thum sung sabuai a bem pingpeng ah lita khawng hi in ah phoih nga khawng pha in ah siate khat in thu gen in nailang khawng tua khit takteh dotna nam thum khawng om in tua teng kikum nawi in takteh ei a ciat kipulak in ah tua dan a kihi hi in ah, a deihna pen uh refugee te ahi zong, tua khit teh refugee te nu le pa sap theih dingte, immigrant a hong pai dingte ci ahi zong, bangci vaihawm theih ding hiam ei thu um mite in ah bangci panpih thei ding ci ahi zongin, tua le leitung gambup ah koi lai ah refugee te tam pen hiam cih leitung gambup kizel a thu ngaihsut khopna hi in ah, nasia mahmah cih ding hi. A diakin ko ZBCA pana palaite ding ahih leh leitung gambup ah bangci na kisep ding hiam ci hi lo in ah leitung gambup a nasepna ko lamah kibang ci sep diam cih lampang ko a na ngaihsunsun pawl ka hih manun ah ngaihsutna bel kikhai lai pian veve hi ci maw. Tua bel lungsim ah om giugiau hi ci hong pulak nuam ing. Inah NABF a GS pa Elijah Brown pen BWA ah GS a ngah takteh ama mun ding awng ahih manin ah ama munah kitel inah Canada panin ah Jeremy Bell cih tua pa tukum inah a thak hi cih, tua i GS pa a thak ding hi cih hong gen nuam ing. Tua hi inah Pasian hehpihna tawh ei ZBCA pen pawlpi 33 khawng hi lingleng hi napi hang inah Pasian thupha hong pia inah ei i thupi lo hang ci ni, i tawm hang i kipawlpihte Pasian in mi thupite, milian mi thupite hong pia ahih manin ah i kikholhnate ah lawm hoih mahmah nei hi hang cih tua pen i lungmuanna hi inah Pasian i muan kawm inah i lungmuanna mahmah hi. Tu inah gamdangah Syria te bangci cih mah mate, ua Ethiopia lamate gilkialte bangci cih mah, Kawlgam lamate cih mah, tua bang inah nakpi takin ah vaihawmna hi inah ei Kawlgam bang zong i BWA GS pan nunga Kawlpi i va ciahpih tawh hong nak theih mahmah inah khatvei bang ZBC a ding thu hong ngetsak leh ZBCM a ding zong thu ngetsak zen ei ve. Khol zen a maw, Kawlgam a ding. Hi inah tua khit teh refugee lam pan inah thugen ding mi nih a sap uh, tuate lakah khat pen Afghanistan pan numei khat hi inah nungak khat, khat pen Dallas ah ei mite khat, tangval khat, tuate gel teci panna neisak inah tua lai zong Zomi hing a cih takteh ka lawmte teng un Zomi a cih pen a thei lo ta e maw. Kawlgam pan khawng a cih uh ciang ua Burmese a cih khak uh teh, oh, Burmese hi lo, Kawlgam pan a te ci zen e maw. Ei pen Burmese hi lo inah Kawlgam pan a te bek hi cia maw. Tua ahih manin ah tua zah dong a kidawm a pau thei ta uh hi. Ka siapite uh maw, tua zah dong a hong thei ta uh hi cih maw. Tua hi inah nakpi takin ah thupi sa ing. In mailam ah zong tua bang a lawm hoih nei to a kizop tohtoh ding, mailam ah Topa in ah ei hih lai i gam sung ahi zong inah, i Kawlgam lam ah i gam ahi zong inah hong zun hong puah nading pen hihte tungtawn mah inah hong pai ding hi cih tutung inah ka mitkha inah tampi tak mukhol ahih manin ah nakpi takin thupi sa hing. Tua khit ciang inah ZBCA tawh kisai inah Buffalo te inah sawtpi taka i lamet hi inah, 2014 hih lai i khawmpi lai pan a i lamet pen tu dong hong lut nai lo ahi hang inah tu inah kum thak inah khentatna nei vilvel khin inah hong lut sitset ding hi ung cih tua hong pulak. Tua khit takteh Lansing ah zong pawlpi thak khat na om inah tuate zong hong lut ding lai zong tung khin, tuate gel san lian ding tunai ah om. Tua khit takteh DC kim pan a te zong hong kipawl ding hi ung a ci zong pawlkhat om lai ahih manin ah hihte khempeuh zong thu ngen ni cih leh i ZBCA mahmah zong a ding thu ngen ni inah mailam ah i pawlpi mah in i ZBCA i dom toh tak ciang a, a sangpi dong a ei tawh kituak lo khop zah dong a milian mite, milian mi thupite tawh hong kikhawlsak inah tua pan inah Topa inah i gam a ding ahi zong, i mimal a ding zong i nasep nading lampi hong lak ding hi cih tua thungetna phawk ciat ni cih tua teng gen ning. Nakpi tak lungdam, Topa'n thupha hong pia ciat ta hen aw. Thuhoih thumanpha, NABF vai zong ZBCA vai tawh kisai mah tawh, eite zak ding le eite theih ding kilawm tampi hong pulak ahi, Sia Kap Tawng tawh lungdam hi. Topa in NABF ahi zong ZBCA ahi zongin Sia Kap Tawng mahmah ahi zongin Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Amen. Hale guai, dai dide pian hangin maw, khat hong pulak ning ei guai. Mihau dingin ka kilawm ngiat hi, mihau dingin kei qualify hi a ci teng taklam khut hong lam sise sin ua le. A hau ngam pha lo i um hia? Om lo maw? Ok, na khia vu le. Tuni-in ah tua a hau dingah kilawm khempeuhte in ah na hauh nop zahzah mah tawh sumpi khiatna nei ding hi hang. Amen. Amen. Pek khat na khiat leh pek khat tawh kituak a hau ding cin a, 10 na khiat leh 10 tawh kituak a hau ding ahih manin, tuni-in na lungsim khentatna tawh tuni-in ah piakkhiatna pai ding hi hang. Halleluiah. Amen. Khai le guai, siapa cih mah bangin ah i sumbawm panin ah mah tawh le dawk khia ciatciat leng bek hong pusuak ding manin tena i hauh nop zah lakhia in ah sumpi ngapsak ding ahi Upa Pa Hau Thang le sumdong ding teng pai uh hen la, tua khit tak ciangin ah thuzaksakna pawlpi khangno, numei lam ahi zongin ah zomto in ah church choir dong tuni in ah a sam hi ni. Thu ngen pah ni. Vangliatna le minthanna tawh kidim a siangtho ko tawh biak Topa Pasian, Topa nangma hoihna hangin tuni biakpiakna siangthote lui thei dingin thupha nong piaknate lungdam kong ko uh hi. Topa nangmah in thupha nong pia a, Topa na tanu na tapate khempeuh, aw Topa nangma maipha zong dingin, aw Topa citpiakna pan ahi zongin, mission ahi zongin, sehsuahte ahi panin nangmah in hih sumte a siangtho nong sansak dingin kong ki-ap ngiat uh hi. Aw Topa nangmah in a piakhia mimal kim innkuan bangkua sungah thupha nong hihsak dingun Kumpa Jesu min suang lungdam ko thu kong ngen Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Thupha san kum, tukumin Topan thupha tampi hong pia in ah, kikhop cil a kipan tuni dongin sunglam khanna ahi zong, pualam khanna ahi zong thupha taktak ahi Topa Jesu gumpa, Topa sanna ngiat ahi zong Topa nong pia ahih man tua Topa tungah i lungdamna lian mahmah, tua Topa tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Tuni in ah kei kong zaksak ding, 2018 kum a dingin a khatveina pawlpi meeting, kei a pen meeting lamdan pian vive, thuzaksak pian vive hi in ah kitheisiam ni ei guai. In ah, ni 8 ni in ah Upa Hau Thangte kiangah siate, upate meeting a khatveina kinei in ah tua a thukhensatte hong zasak ning. Khatna ah i pawlpi i piada pa mate, John Roger, John i cihcih pen, tua pen i pawlpite in ah khasum a na piak hi in ah, i pawlpi makaite in ah bang le bang le i Mang pawlpite in hih pen a khasum khat bang khat nong bawlsak kei vua le hoih lo ding hi. Gim lua mahmah, no hangin gim lua mahmah ci mawk. In ah a sum tang mah hong gen kei ahih ciangin bangbang hi leh ci in ah kikum in ah, piada pa kha khat 300 ta i pawlpi in piak ding hoih na sa ung ei. Bangbang hi leh in ah a piada zong a sapto pianpian hi ta ngei maw. In ah tua dingin ah na na khensat ung. Nihna ah upate asa ding kisehna ka nei uh a, tuni ang ding ahi Upa Lang Khan Do, Upa Kap Za Lang, Upa Lian Khan Kap le Upa Hau Lian Thangte phuaih khat hi ding a, tua ciangin a phuaih nihna Upa Kam Sian Pau, Upa Nang Khan Go, Upa Kam Suan Thang, Upa Za Lang Mung le Upa Mang Khan Siante mai Nipi ni ciang hi ding hi. Tuate tawh kithuah dingin ah, security cih khat na na seh ung. Seh cih ciangin ah muanna tawh hong kingen hi in ah, ei a sau zaw deuh in gen leng, ei Zomite pen numeite i tate inn sungah omsak hi diatin gal le sa khat om ciangin ah pasalte in i luangkham a, a diang ngiat namte hi hang. Tua ahih manin inn sungah nek le takte sep le bawl ah numeite gim peuhmah in ahi zongin ah gal le sa ah ei papite va diangkhia in ah, a nungta khawm Zomite hi hang. Sia Do Khup in a genna ah Zomi numei galkap om ngei lo hi cih bangin ah ei i zi i ta a hung ngiatte ahih manin ah hih security te pen, hih pawlpi sungah nuamtak a kikhop theih nadingin hong hung ngiat dingin ah i muan mahmah teng kiseh hi a, a muanhuai ka sak mahmah teng uh kong na seh uh hi. Tua ahih manin note pen Pasian nasem ding hi ngiat in ah lunggim singgim tak a hong pai i pawlpi mite Pasian tawh kimu dingte, siate upate biakinn sung tun ma a na dawn tuah ngiat dingin ah, muanna lianpi tawh kong seh uh ahih manin ah, hong muang mahmah hi ung. Tua ahih manin ah hih mi nga ta, mi 20, tuate nipi kal khat khat ta hong pai toto ding a, amau hun tek ah tuate in ah a pualam tavuan la dingin ah, tua ciangin ah a sungah upate li tanta un la ding a, tua ciang siate kiangah hi ding a, nuamtakin Pasian i biak theih nading, nawngkaina om loh nadingin ah inn sungah thungente Pasian phatte na om ding a, inn pua ah security hoih taka a kitangsam banga i sep theih ding tukum in ah lunggulhna lian nei i manin ah tua dingin i muan mahmah teng kiseh hi a, phuaih khatna dingin ah Pa Pau Bawi, Pa Ngin Lian Kam, Pa Kam Muang le Pa Kap Sawm Sing, Pa Cing Suan Dal. Hih teng pen phuaih khat A group hong hi dingin ah, hihte pen May nipi pan kipan pah ding uh hi. Tua ahih manin ah i vanzat ding, a puan dinga kiho nadinga pat a vai khempeuh siate upate nong kivaihawm dinga, upate tawh kithuah ding uh hi. A nihna ah Pa Sen, Pa Tang Thang Lian Khai, Pa Lian Kap Thang, Pa Cin Khan Khual, Pa SB Lian Pi, tua teng phuaih nihna hong hi ding hi. Tuate pen a nipi kik ciang hi to pah ding maw. Tua ciangin ah Vum Lian, Lian Ngo Kap, Nang Suan Mang, Sang Suan Mung, Thang Khek Bi, hih teng pen a nipi thumna hong hi dingin ah, tua ciangin ah Pa Go Za Lal, Pa Awn Suan Thang, Pa Ne Mung, Pa Kam Pu le Pa Pau Lian Mung. Hihte a nipi lina hong hi dingin ah, tua khit ciang hih a khatna pan kipan to zel dingin ah, tuate pen i bulletin ah hong ki-at ding a, ei hunhun ciat ah tavuan ci dingin ah, i pawlpi mun dangdang ah siatna tampi a tuak khinte a om loh nadingin ah, ei tengin siate, upate, security ten tavuan la ding hi hang ci-in ah muanna lianpi tawh a kiseh to i hi hi. Hihte a tuamin ah, i vaiba pan ahi zongin ah, i bulletin pan ahi zong kizasak kik ni. Tua ciangin ah i pawlpi in i seh nai loh building committee sehna kinei in ah, tua mun ah president hong sepsak dingin ah Upa Nang Khan Go, secretary hong sepsak dingin ah Upa Kam Suan Thang le sum kepsak dingin ah Upa Lang Suan Mung hi ding a, tua ah member dingin ah numei panin ah president Nu Lun Dim, Zen Lun Dim le khangno pan president Khai Pi, tua ciangin ah pawlpi panin ah lai-at le president tawh amau sagih hong pha ding uh hi. Tua i building sumte pen gen tuak lo ahih leh zong kimaisak ni in ah, tukum panin ah sum kempa Pa Lang Suan Mung, Upa Lang Suan Mung tawh, Siapa Sia Thang Boih tawh, pawlpi president min tawh kibawl ding a, amau teng thukimna lo buanga kithoh thei lo dingin ah, bank ah koih dingin hoih kisa hi cih zong kizasak nuam ing ei. Tua ciangin ah i pawlpi in ah a thakin ah tukum a neih ding khat i lunggulh inn mai suan ci ding hiam aw, inn lam ah i signboard dan, tua khat sticker khat a hoih mahmah kum khat kimang dingin ah suan to ding hoih kisa a, tua pen secretary pu le Sia Mang in hong na ngel ding uh hi ci hi. Tua ciangin ah tukum a dingin ah meeting pen kha khat khat vei pawlpi siate upate meeting hi ding a, tua pen nidang danin ah Sani ni hi nawn lo dingin ah Nipi ni kikhop man ciang kikhop tawh, khangno kikhop ahi zong bang tawh kitaih lo dingin ah lunggulhna tawh tuang hi ding a, tua ciangin ah kha thum khat vei Church Council ding a, tua zong Nipi ni mah zat dingin hoih kisa hi. Tua ciangin ah tukum sungin ah paak, hih a mai-a paak bawl siam mahmah, numei president Nu Mu Lun Dim in ah hong bawlsak dingin ah nungkum a i neihsa mah bangin ah ki-ap in ah tukum zong bawl zop toh lai dingin ah hoih kisa hi cih leh tua teng hi hen la, tua ciangin ah kong zaksak sawn dingin ah Sia Do Khup a ding upna kamciam i piakte 2500 kipia khin in ah hong pia nai loten hong pia leh kipia thei lai hi cih leh i khuaiza puan lei nading zong khat le nih khawng bek cian lai ahih manin ah kilei nuam ta ahih manin ah tua dingin zong thasan in pia ciat ni cih zong zasak ning ei. Tua ciangin ah a lungdam huai mahmah, tuni in ah Pasian in thupha hong pia in ah kum kipat panin nau melthak zong i mu a, tuni in i muhsa mah bangin ah i Topa sungah pianthakna thak, kiciamna thak zong i mu a, tuni mahmah in pawlpi khanna zong Topa in hong pia nakpi in nuam hi. Tua banah Sia Thang Bawi in a gente sungah Tu kum in ah nupa kop bangzah ci a? Kop sagih i lian in ah, dena Mamang in bel a gen dan hoih pha kei ven. Guk khawng a pat ciuciau a le a sagih cin nang kei zong hanciam ning ci mawkmawk in ah, tua bel a khuan pia kei ni. Bang bang ahi zong a khatna hong pawl lian maw, tu in ah Lianpi le Vung Lun Kim, Florida a om in ah, tu in tangte. Tuate mo pawi ci ding hiam a, mo lop pawi ci ding hiam a, mai nipi ciangin ah i biakinn a nei ding. Amau tua ni lai ni khawngah mo va puisuk dingin ah, hih tengah mo pawi nuamtaka nei dingin ah, amau un i pawlpi bup hong vak ding hi ngiat ei. Tua a tua mah bawl nawn lo dingin ah, siaten hun gel ding, hih dan ah hun bawlbawl dingin ah, amau a ding hun khat gel dingin ah, tua khit ciang i vekpi a hong vak ngiat ding, an ne ngiat ding. Tua dingin ah nakpi takin lungdam hang. Pasian in ama tungah i lunggulhna, i ngaihsutna teng tangtungsak in ah, i muh theih lian dingin hong pia mawk ahih manin ah, Topa tungah i lungdamna lian mahmah hi. Tua a dingin ah, Lianpi in a genna pen, sayan kai cih bang om lo ding, hih tengah mo lopna cih bang om lo ding, lawm nuam zenzen amah le inn ah hong pai ding. Hih tengah teng pen mang siusiu dingin ah, bangmah kitawi se om lo dingin ah hong lungdampih ding, an hong nekpih ding cih hi ngiat hi. Tua ahih manin ah tua munah khangnoten a kisam bangbang tavuan i la a, lawptaka mo pawi nei ding hi hang. Tua dingin ah kikhawm kim ni, pai kim ciat ni. Pasian kiangah i nget sagih laka khat ding a mu pah lian ahih manin ah tua zong lungdam hang ci. Tua teng zasak ning kisam lai amah le siate tung pan ahi zongin ah kizaksak naisak lai ni, lungdam ei. Thungetna khat la nuam pat hang in ah, i veng makai teng, i veng makaipi teng na omna uh pan hong hehpih takin hong ding un la. Tua tak ciangin ah volunteer a gelh media, music, worship, housekeeping, song, usher, security cih tua hong kisehte zong hong ding un la, hong kiseh mi 20te. Tua khit tak ciangin ah hih sungah volunteer a gelhte in ah a gelh man nai lo zenzen i om a, ahih leh zong a makai mangpi ahi zong, music ahi zong, media makaite tawh na tuni mahmah na na gelh un la. In schedule kisuai nuam a, tukum a diakin ah Nipi ni special service in ah kinei nuam in ah, amau worship, media, song, tua tak ciangin ah music cihte, choir cihte in ah amau selected dan den in ah hong kalsuan ding uh ahih manin ah makaite, i leader-te mai mu in ah amaute thu man ding hanciam mahmah ni ci hong pulak nuam ing in. Usher teng khempeuh hehpih takin hong ding vo, khutbetna tawh muak ni. Usher hih sungah a gelh khempeuh hong ding vo, ding vo, hehpih takin ah na min uh hong sam ding maw? Worship ah Siamnu, Nuampi, Kamsian, Tungvannu, Sanlun, Suanno, Nuampi, Sawmno, Khaino, Kimpi. Hong ding vo, ding vo. Music Lianpi, David Mang, Mang Sen, Honpi. Media Hoihcing, Thangdo Kim, Khensian Muang, Pau Sawmsang, Tawngtawng, Dongpi, Lianno, Mangmang. Security ah Dongdong. Housekeeping ah Thangdo Kim, Khensian Muang, Suantawng, Muanpi Bi, Pau Sawm Sang, Kimpi, Gelpi, Huaitawng, Kimboih, Siamang kici. Tua tak ciangin ah worship mah ah Nemsan, Cinglun, Deih Ciang, Cingdeih Don, Cinglun, Lai Zen, Zen Nun, Cing Kam Ngaih Thang. Media ah Mangmang kici leuleu ve, Gelpi. Usher ah Gelpi, Lamsan kibehlap ei. Housekeeping ah zong Gelpi, Lamsan, Cinglun, Lai, Kappi. Tua khit tak ciangin ah worship ah hong zasak lai ning ei. Suanbawi, Hawmnu, Ningsan Lian, Esther Lian Boih, Cingcing, Huaikok, Khaisang, Suantawng, Nuamnuam, Siamsen. Music ah TLK, TLK, TLK hong ding pak vo. Sut Siam. Tua ciangin ah TM Mangpi le Pum Gen Zo media ah. Tua tak ciangin ah usher security ah Sangte, Khualpi, Lianta. Housekeeping ah Mungkhek, Khaino, Sawmno, Sangte, Donlek, Lianta, Hawmnu, Khualpi, David Kim, Pu Nuam Sen, Man le Kimpi, Denglam Kim, Mawipui, Sawnga, Kap Hawm Sang, Sut Siam, Lian Pu, Pa Lian Pu maw. Hai le nguai, tua teng le a gelh nai lo i om leh gelh kik ni in. Tuni in ah thungetna nei nuam hi hang, den a hong kisim, Asia ding a hong kicial mi 20te zong hong ding un la. Tua tak ciangin ah veng makai teng zong hong ding vo, hehpih takin thungetna nei nuam hang. Veng makai teng zong hong ding vo, thungetna nei nuam hang. Hai le mipi in ah i vekpi in thu ngetsak ni. Tua tak ciangin ah tawpna ken thunget khakna hong nei ding hi. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni in Topa, kum 2018, Asia le security a kipiate, music le song a kipiate, media a kipiate, praise and worship sungah a kipiate ahi zongin, housekeeping a kipiate ahi zongin, aw Topa Pasian, hih biakinn kim le paam, aw Topa, ka bitna ngun tavuan a late, Jesu nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, pawlpi nasem hi loin nangma nasem ahih lam amaute tungah Topa na kilangsak ta in. Aw Topa, aw ZBCM Tulsa pawlpi thupha hong pia in, veng 12 Topa makai nong pia a, hih veng 12 sungah makai, humsel makaite khempeuh Jesu nangma min tawh thupha ngah ta hen. Aw Topa, innkuan vaite nusia in, amaute in Topa a makaihna uh ah veng sung kihitsak, veng sung a nopcisak le veng tek panin Topa nangma kha khat lo nang pian ngiat nangin ah amaute veng makaite zong Topa a thakin a thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian, keute hih theihna le keute siamna le keute kipiakkhiatna tawh Topa, hih bangin makai ka ngahkhakna uh le aw ka sepna uh hang ahi zongin, keute kipiakkhiatna sungah nangmah phatna pahtawina stage uh a ka kilna uh ahi zongin, Kha Siangtho in a lamdangin hong makaih ta in. Aw a diakin Topa Pasian, aw hih biakinnpi kim le paam ah, aw Topa Pasian, daihna le lungmuang takin biakpiakna kong piak theih nangun, aw security semin Topa upate in a sehte zong Topa Pasian, hih seh panmun Topa a zo tekingin nangmah Kha Siangtho in thupha hong piaksak inla, upate in ah zong Topa, Asia kipan Topa sep le bawlte khempeuh sepna ah lawhcin daupaina thupha hong piaksak ta in. Nangma Kha Siangtho in tunin ka panmun ciat uh ah nangma ompihna ngah in, nangma sapna ngah in, nangma teelna le aw hih biakinn kim le paam ah aw daihna pian ngiat nangin kote mimal tungah tavuan om hi cih theihna le, tunin ah Topa Pasian, biakpiakna ingah kipiakkhia, ka kipiakkhiatna bangkim uh ah ci banga al, khuavak banga tangkhia, pawlpi nuntakpih, pawlpi phattuampih ahi ngiat dingin thupha nong piak ing ut in. Suan nang muan nang nei lo sihna pan tankhia kong Jesu min tawh hih na tate nuntaknate na khut sung kong ap hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah tu kik ni.